hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gizem ablamla birlikte slime yapacağız. O sarı yapacak, ben de pembe yapacağım. Evet, ben yeniden göstereyim. Bir önceki videomuzda da böyle slime yapmıştık. O da yeşildi. Evet, hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyız. Bu arada suyumuzda azıcık bir şey yaptık. Bunların hepsini dökmeyi düşünmüyoruz aslında. Aslında annem geldi arkadaşlar. Ay arkadaşlar, rengi çok pembe. Anne baksana. Şeker pembesi gibi oldu. Bak. Ne o? Slime. Bence Bu bu yapıştırıcı mı? Yapıştı. Rengi yapıştır. şaka. Anne bu çok güzel. Zıplayan. Bak. Güzel. Annem şimdi slime'dan ayrılmaz. No. Çünkü arkadaşlar annem slime'le oynamayı çok seviyor. Eline aldım bırakmıyor. Sonra... Yalan söylüyorsun. Hayır. Aa, Sonra bunun içinde ne var? Toz gibi. Jöle var. Olmuş mu? Ama slime'a şey koymadık şöyle. Ben de kendime bir tane şarkı çalayım. Tıraş köpüğü koydunuz mu? hayır. Koyabiliriz. Ben koyacağım. Hayır, bitti, yok ki. Yok ki. Benimki oldu bile. Hemen koy. Arkadaşlar benimki hemen oldu. Wow! Mükemmel. Arkadaşlar annem hala slime oynuyor. Hayır. Evet. O sesi... Arkadaşlar bir de istek videomuz vardı. Birisi yazmıştı. Annenle saniye challenge yapın diye. Bence gizemli yapın. Ama anne istek İkimiz video. yapabiliriz ama. Evet. Ama istek video. Seni daha çok görmek istiyorlar galiba. Kimmiş o görmek istiyor? Bilmiyorum ama yine de ikimizle de yapacağım. Eninde sonunda. Arkadaşlar benimki oldu. Sahne hayatının sonuna geliyor. Buraya sarı bir şey olmuş. Evet, güzel oldu. Arkadaşlar bu videolarda da önce yaptığımız slime'leri göstereceğiz. Başka videoda aslında yapabiliriz. İşte öbür videolarda dediğim için. Ay. Arkadaşlar benimki çok güzel oldu. Tam pembesi bakın. Yani çok güzel. Baksanıza o renk çok pembiş oldu. Çok tatlı. Arkadaşlar. Açılıyordu ama dağılmamış. Bunu ben biraz daha karıştıracağım. Çok güzel oldu mu? Vay! Güzel de patlıyor. Değil mi? Evet, ben hala yapamadım. Arkadaşlar Gizem ablam tüm incelikleriyle yapıyor. Yavaş yavaş. Şimdi eline al, yapışacak ama biraz oyna bak. Benim elime artık yapışmıyor. Arkadaşlar çok güzel oldu. Güzel ses çıkartıyor. Tamam, bir dakika, bunun içinde biraz daha kalmış. Dökeyim mi? Arkadaşlar ben dibinde biraz daha kalmış, onu döküyorum. Kapat. Vıy. Arkadaşlar ben geriye kalan tutkalı da kattım. Sen yaptın mı? Tamam.
yakışmadı benimki. Seninki çok yakıştı. Bak. Bunu koyabilirsin. Daha güzel oluyor. Benimki biraz daha yumuşadı. Gel. Hayır hayır. Korku biraz daha yumuşuyor. Eline yapışmıyor. İstemiyorum. Sen de bilirsin. Buraya koyayım. Hayır İrem. Evet bir şey de bir iki laf et. Ben mi konuşacağım? Mesela slime'ın nasıl oldu? İğrenç. Allah'ım inşallah güzel. Arkadaşlar benimki çok güzel oldu. En sonunda da hangimizinkini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın. Biz de kazanana ödül alacağız. Halam yani İrem'in annesi Hala bize ödül alacak. annemi zaten tanıyorsunuz. Gördünüz de. Ama çok güzel. Ama bak biraz daha bir şey de yani bir şeyler de hiçbir şey demiyor değil mi arkadaşlar? Hiçbir şey demiyor. Vay güzel oldu. Evet çok güzel oldu. Gizem ablam hala slime uğraşıyor ama şunları çekelim. Biraz daha bizi görsünler biraz daha. Birazcık kırabilir misin acaba? Tabii kayırım canım şükürüm. Peki slime'ı alayım. Evet kayıyorum. Bu sefer ben gözükmeyeceğim. Evet. Neyse oldu gözüküyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar Gizem ablamın eline çok yapışıyor. Borax dünyası yaptı slime. Bak benim gibi yapsaydın çok güzel olacaktı işte. Ama arkadaşlar pembe renk de güzelmiş. Biz Gizem ablamla ilk defa bundan yapıyoruz. Değil mi? Çok güzel oldu. Çok sessiz oldu. Yönetmen, bırakır mısınız acaba onu? Sanırım olmuyor. Bırakır mısınız lütfen? Elindekinizi. Arkadaşlar benim çok güzel oldu. Benim slime'ım. Benim slime'ım çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar tekrardan öbür videoda da söylemiştim galiba. İstediğiniz bir şey varsa istediğiniz şeyden Yorumlara böyle ekleyebilirsiniz. yani yapabiliriz de. Ama zor bir şeyler söylemezseniz iyi olur. Yani. Zor bir şeyler söyleyin ki zor olur. Ama benle yapması için söyleyin ki en yakın zamanda çekelim. İsteklerinizi dile getirelim. Bu arada Bak çok güzel oldu. Evet. Bu arada konuyu açmışken bir kişi annenle 7 saniye testi yap demiş. Ama ben biraz sonra İrem'le de yapabilirim. Arkadaşlar annem bazen işi oluyor. Çok Bu yüzden çıkmak zamanı- istemiyor. Yani aynen zaman da yok. Ben yani ilk kişiyle de yaparım. Belki Gizem ablamla yaparım. Belki annemle yaparım ama yine de yaparım. İkisiyle de yaparım. Yani sizin dediklerinizi yapmak beni onur edici bir duygu. Saçmalıyor. Vallahi mi? Of. Arkadaşlar sanırım benimki olmadı. Vay! Kamerayı alalım gösterelim hemen. Sakın oynamayın İrem. Oynamıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakar mısınız? Aferin. Arkadaşlar Wow, gitti. indi. Tekrar ayarlayabilecek misin onu ben ayarlayayım. Şöyle. Evet.
Mari. Acaba bıraktınız mı? Çıkıyor mu? Kalanları koy yönetmen. O da arkada bizim biraz önceki yaptığımız videodaki Biraz önceki derken. Arkadaşlar biraz önceki söyleyeyim ben. Arkadaşlar ne diyecektim ben? Unuttum ben ne diyeceğimi. Neyse arkadaşlar. Bizim videomuz bu kadardı. Hayır. Bu kadar değil, daha oynamadınız. Oynamadığınız, daha çok göstermediniz benim gibi. Kim? Siz Yok, ben göstermek istemiyorum. gösterin bence. Bir video çekeceğiz zaten. Değil mi bunları göstermek için? Yani. O zaman bence artık bitiriyorum. Arkadaşlar yorumlarda istedikleriniz şeyi yazabilirsiniz. Yavaş konuş. Ben konuşayım. Likelamayı ve Abone olmayı unutmayın. Bu arada aynen İrem'in dediği gibi yorumlarda tabii ki Ben dedim yazabilirsiniz. zaten. Bu arada benimki mi daha güzel oldu? Rengi artık bakın elime yapışmıyor. Benimkinin Benim rengi mi daha güzel oldu? Yoksa İrem'inki mi daha güzel oldu? Yorumlara yazarsanız Orada güneş çok geldi. beğeniriz. Orada güneş geldi, tam şurada göster. Şu şekilde. Benimle şöyle arkadaşlar. Şöyle. Çok tatlı. Çok güzel. Çok güzel. Bizim videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.